The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaupi niruk zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Ramthlo khuapawng kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi. Matupi peng Walante khua cu sac ralkap nih an khangh i inn 15 a ciam. Tlaihkhih a tongmi hna chanchuah dingin aa thawhmi PDF cu sac ralkap nih an kah hna caah pasarih an nunnak a liam. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat vam bawl ka si. Hakha lei ah rallam siar in a kalmi sac ralkap cu Falam peng Ramthlo khuapawng ah Chin ralkap nih an kahdoh hna caah pahra an thi tiah theih a si. April ni nga zing suimilam 11 hrawng ah sac ralkap cu Falam peng Ramthlo khuapawng ah Chin ralkap nih an kahdoh hna i lamkam horkuang ah pathum an thi. Lampi cungah pali an thi tiah Chin ralkap hna sinin theih a si. April ni nga ṭhiamṭhiam zanlei sang zongah Chin ralkap nih an kahdoh ṭhan hna i sac ralkap pathum an thi chap tiah theih a si. April ni li le ni nga chung Tlangzar le Hakha kar kahdohnak ah sac ralkap 18 hrawng an thi cang tiah theih a si. Chin ramkulh Matupi Palewa lampi cungah a ummi sac ralkap ṭhebawi sakhan ah riahcaw chaan dingin Matupi in a chuakmi sac ralkap nih Kala khua in 30 an khangh hnu April nihnih ah Walante khua inn 15 hrawng an khangh chap. Kala khua ah sac ralkap an luh lioah tualchung mi hna cu an zaam i sac ralkap an chuak cang tiah thawngpang an theih hnu in an kir ṭhan i tarnu pakhat inn zong khanghpiak a si ve caah a kaang ciami a inn dapcam zoh in lungfah in a nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap hna cu March ni 20 ah Matupi in an chuak i CDF Matupi nih voi tampi kahdoh in fak ngai hlem an ton caah atu bantukin tualchung mi hna umnak inn cu a ruang um loin an khangh hi a si. CDF Matupi nih an chim ning ah thazaang 150 tluk hrawng he rallam a sialmi sac ralkap chungah 45 cu kan fimhlawm khawh hna i riahcaw a phurtu kehra ngei leilawng pakhat zong kan hrawh khawh tiah an chim. Kawl lei in Chinram ah datsi phurtu leilung hna cu kahdohnak ruangah lam a pit i an lanh khawh ti lo caah Hakha datsi a tlawm ngai cang tiah theih a si. Hakha Matupi lam Cawbuk sang datsi dawr ah datsi zeihmanh a um ti lo i Kawl lei in lam a pih dih caah datsi phurtu leilung hna zong Chinram an kai khawh ti lo caah Hakha ah datsi a har ngai cang tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cawbuk datsi dawr Datsi dawr cawk dingin datsi dawr ah datsi caw dingin a kal i a dih an ti le Cawbuk datsi dawr datsi cawk dingin ka kal i a dih an ka ti cang. Hakha datsi dawr ngan a simi Pu Thawng Kian datsi dawr le Awng Awng datsi dawr ah cun a um ko nain gallon khat leng cawk an duh lo. Cycle chungah rawnpiak lawng an cohlan tiah a chim. Datsi man tu cu a kai lo nain Hakha Cawbuk sang datsi dawr ahcun datsi cawk ding a um ti lo. Zeitik ah dah lam aa on ṭhan te lai cu kan hngal ve rih lo. Hakha datsi dawr ngan ah datsi va cawk chin in zuar cu an kan senh ti lo tiah datsi dawr ngeitu pakhat nih a chim. April ni nga ah tualchung mi cheukhat cu datsi i cawk cia dingin an kan fuh nain datsi a um ti lo caah an kir tiah a chim chap. Cawbuk sang datsi zuartu hna cu an datsi a dih caah tuan tein an dawr an khar hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Watlet peng ah sac ralkap kut in ralphaw caah tlaih a tongmi tualchung mi hna chanchuah dingah aa thawhmi PDF hna cu sac ralkap nih an kahdoh hna caah PDF chungtel pasarih an nunnak a liam tiah Watlet peng tualchung hriamtlai phu hna sinin theih a si. April ni li zinglei suimilam paruk hrawngah Watlet peng Zinchaw khuami panga cu sac ralkap nih phungki sianginn ah an tlaih hna i tlaih a tongmi tualchung mi hna chanchuah dingin PDF lei nih an i zuam cuahmah lioah sac ralkap he kaphnih kar kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun PDF chungtel pasarih an nunnak a liam tiah theih a si. Watlet GZ in ṭuanvo ngeitu Bu GZ nih cun. Tualchung mi hna cu sac ralkap nih an tlaih hna i tlaih a tongmi hna chanchuah dingin kan i zuam cuahmah lioah sac ralkap he kaphnih kar kahdohnak a chuak. Kahdohnak chungah sac ralkap kahnak in PDF chungtel pahnih an nunnak a liam. Ralphaw caah tlaihmi hna cu him tein an zaam kho i nunnak liammi tualchung hriamtlai PDF chungtel pasarih cu kan vui cang hna tiah a chim. Minung thazaang zakhat hrawng a simi sac ralkap hna cu Watlet peng in Suaibu peng khuate ah rallam sial in an lut tiah theih a si. Cu thil cang kong he pehtlai in sac a ṭanhtu Telegram channel hna nih cun Sagaing ramṭhen Suaibu peng Bungbue khua pawngah security latu nih PDF chungtel paruk thilak in an kah hna i an ṭhiam thil zong kan lak tiah an langhter chih. Sagaing ramṭhen le Paku ramṭhen tel in phungkip ah April nili nikhat chung kahdohnak ah sac ralkap chungtel 22 an thi tiah NUG nih a thanh. Tutan ah cathanh chuah in langhtermi nakin a tak ah sac ralkap a thimi hi an tam deuh kho i nikhat chung kahdohnak ah hliamhma tuarmi sac ralkap 11 an si tiah an langhter chih. NUG cozah nih a langhter ning ahcun mipi nih mah nunnak i vennak ding caah sac ralkap a doh kum khat chungah sac ralkap thong sarih leng hrawng an thi cang. Sac nih a uk khawhnak hmunhma hi ramkulh le ramṭhen hna i zatceo hmanh a si ti lo tiah NUG caan karlak President Dua Lasila nih a chim. NUG nih mah nunnak i runvennak ding caah sac ralkap dohnak nawl a chuah kum khat chungah PDF, tualchung hriamtlai phu hna le tlangcung hriamtlai phu hna in ralkap thongkhat le sanga leng nih ram le miphun caah nunnak an pek cang tiah a chim chap. Myanmar ram pumpi huap a cangmi kahdohnak ah sac ralkap a thimi le hliamhma tuarmi hna kong he pehtlai in sac ralkap nih cathanh an chuahmi cu a um rih lo. Kalaymyo chaklei Pincho U khua pawng hrawng kahdohnak ah sac ralkap pasarih an thi tiah CDF KKG nih April ninga ah cathanh an chuah. Kalaymyo chaklei March ni 31 ah Nansawngpu khua in a chuakmi sac ralkap Pyusawṭi phu le CDF KKG kar Pincho U thlan hmun ah suimilam pathum chung kahdohnak a chuak tiah an langhter. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap ruak sarih hmuh a si i MSG kuan bawm khat, 5.56 kuan zun 20, nam pakhat le ruk sai telin sac ralkap hmanmi thilri zeimawzat kan lak khawh tiah CDF KKG nih cun an langhter. Sac ralkap hna cu TCDF, CNDF, PDF Kale, HNB, CR, PDA, Pakapha, CDMC Yin le dohthlennak tuahtu ralkap phu fonh nih an doh hna caah kaphnih kar kahdohnak a fak chin i sac ralkap nih hriamngan le raltuknak helicopter hmangin kahdohnak an tuah tiah an langhter chih. Kaphnih kar i kahdohnak ah CDF KKG in ralkap pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. April nikhat ah hmunhma thenhfelnak tuah lioah MH3 kuan bawm pakhat le 5.5 kuan fang zunriat kan lak chap tiah an langhter. April ni hnih le ni thum ah kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan i sac ralkap hna cu fak ngai in hlem an si caah sac ralkap nih vanlawng in voi tampi kahdohnak an tuah. Atu ah sac ralkap hna cu Nyongkung khua phungki sianginn le Pinṭo U khua pawng hrawngah minung thazaang tam ngai in umhmun an khuar i an umnak khuapawng hrawngah minung thazaang i ṭhen in rallam an sial caah caan rikhiah um loin kahdohnak a chuak ṭhan kho tiah CDF KKG April ni nga cathanh an chuah. Mandalay ramṭhen chungah Ṭuaichoh phu min in thahnawnnak a cang tawn i zarhhnih chungah tualchung mi pariat thah an tong. Thah a tongmi hna ruak cungah Ṭuaichoh phu tiah ṭialmi cakhenh an chiah chih tawnnak hmanthlak zong hmuh a si fawn. Thah a tongmi hna hi Mandalay, Chianmetasi peng in pathum, Pici Chakhun peng in pakhat le Mandalay ramṭhen Mettaya peng in pali an si. An dihlak in pa lawngte an si i March ni 22 in April ni thum karah Ṭuaichoh phu kut in a thimi an si. Sac ralkap a ṭanhtu hna nih cun Mandalay ah thah a tongmi pali hi NLD party a ṭanhtu an si tiah social media an langhter. Mandalay khuachung ah ṭuaiṭuah min bunh in thahnawnnak a chuah hi a luancia 2022 April ni 25 in aa thawk tiah theih a si. Thah a tongmi hna hi NLD party chungtel le NLD party a ṭanhtu hna an si i ṭuaiṭuah phu an hnulei in a dirkamhtu hi SSC ralkap an si lai tiah zumh a si. Irrawaddy ramṭhen Ceihlet peng Ceihlet Singhai lampi April nili chunhnu suimilam 2 hrawng ah sac ralkap nih tonbiaruahnak an tuahnak hmun ah motorcycle in a kalmi khuabawi pahnih cu an kirlei ah kethum ngei leilung tungbing he an i pah caah motorcycle cuangmi khuabawi pahnih cu an thi tiah tualchung mi hna nih an chim. Tabu kung le Cuntiwa khua karah kethum ngei leilung he ral motorcycle i pahnak a cang i motorcycle cung cuangmi pahnih cu an thi i cycle leilung cung cuangmi cu an him. Motorcycle hi an khalh ning a ran tuk caah atu bantukin an nunnak a liam hi a si. Nunnak liami khuabawi pahnih cu Ceihlet sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. A thimi khuabawi pahnih cu Ceihlet peng Paraikua khuabawi U He Mang le Ngapuai Chansephiu khuabawi U Ci E hna an si. Khuabawi an pahnih in sac ralkap nih March ni hra ah khuabawi rian an pekmi hna an si. Pengkulh sac ralkap hna nih thlatin tuahmi tonbiaruah sawmnak ah an kir lei ah atu bantukin cangsual ton in an thih hi a si. 2023 March thla Irrawaddy ramṭhen khuabawi hna cu ruahlopi in an rian ngolter an si. Sac ralkap a ṭanhtu hna le USDP party chungtel hna cu khuabawi rian an rolhter hna hnu nihin tiangah mithar pekmi mithar rian pekmi khuabawi thlakhat chungah pathum an thi tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.